cheveux, les chemises, les chaussures, la chasse d'eau, la chanteuse, le chat noir, la chaleur, le charmeur, 201, oublisant, feu dedans, feu dehors, tout est faux et branlant, tout est pas est cassé, assez. Loué soit Jésus-Christ, vrai Dieu et vrai homme. Sa grâce et sa paix soient avec vous. Les manifestations qui se sont déroulées en France contre la légalisation du pseudo-mariage homosexuel ont montré le bon peuple de France, débonnaire et honnête, aimant la vie et la paix. La police doit particulièrement apprécier ce genre de manifestants. Mais voilà que précisément ce bon peuple ne fait peur à personne. Le gouvernement se moque de lui, espérant qu'il va continuer à docilement porter le fardeau des injustices qui le tuent. Aussi, parce qu'il n'est plus possible de continuer à laisser pervertir les enfants, je souhaite que les opposants au mariage des pères prennent tous publiquement l'engagement de ne jamais se marier civilement si ce pseudo-mariage homosexuel venait à être institué. Car enfin, il n'est personne encore sain d'esprit pour ne pas reconnaître que l'humanité commence par l'union d'un homme et d'une femme. Nier cela conduit à la mort et vous à l'enfer, comme Dieu nous en a déjà avertis en détruisant Sodome et Gomorrhe. Et pour les prêtres, ce ne serait pas difficile, alors que l'État accepte déjà des dérogations même au respect du droit à la vie pour justifier l'avortement, ou au refus de faire souffrir les animaux pour complaire aux pratiques barbares de certaines religions, de montrer que l'obligation du mariage civil contrevient au respect de la liberté religieuse. Que veulent au fond les partisans du pseudo-mariage homosexuel? Sinon, par l'acceptation légalisée de leur perversion, soulager leur conscience du poids de leurs péchés. Comme s'il suffisait que tous les fous se mettent à dire que les ânes volent ou pondent des œufs pour que ce soit vrai. La révolte contre le Créateur, péché chéri de la franc-maçonnerie, église de Satan et de la République, nie aujourd'hui la notion de genre pour nier le don de Dieu qui précède et fonde toute existence. Ceux qui vivent comme si Dieu n'existait pas, ou qui se prennent pour Dieu, ce qui revient au même, s'imaginent pouvoir partir de zéro, ne rien devoir à Dieu, et tout inventer jusqu'à leur identité sexuelle. Mais pourquoi justement faut-il qu'ils aient une identité sexuelle ? Il ne faut pas être dupe des manipulations du langage. Le mariage n'est pas un moyen de supprimer de soi-disant inégalités, mais il est l'alliance d'un homme et d'une femme unis pour le meilleur et pour le pire jusqu'à la mort, pour fonder une famille et s'y sanctifier. Le mariage est donc le fondement stable sur lequel s'édifie la famille, qui est elle-même la cellule de base de la société. Et c'est pourquoi l'État a le devoir de défendre et favoriser le mariage, ce qui doit notamment le conduire à reconnaître les effets du mariage catholique. Bref, si seul l'amour donne de prendre l'engagement du mariage, alors le mariage est la bonne nouvelle que l'amour existe et que le vrai Dieu, qui est le Dieu créateur, est famille, communion de personnes, amour, trinité. Voilà pourquoi l'Église de Satan, dans sa haine de Dieu, veut détruire la famille, parce qu'elle est la plus belle image de Dieu. Les enfants ont besoin de la différence sexuelle de leurs parents, expression radicale de l'altérité, pour construire leur identité, connaître leur filiation et s'inscrire dans l'histoire. Voilà pourquoi c'est un crime de confier un enfant à une père. Un enfant n'a pas à être instrumentalisé pour servir de faire valoir. Il est non pas un objet de droit, mais un sujet de droit, et cela dès sa conception.
Notre devoir, et il y va du salut de tous, est de refuser la réduction de l'humanité à l'état de bête par ceux qui veulent faire l'ange, lequel, comme chacun sait, n'a pas de corps, ce qui lui permet de prendre toutes les apparences, à l'instar du menteur, de l'imposteur. Si Dieu s'est fait homme et non pas femme, c'est pour que les hommes soient des hommes et les femmes des femmes. Point de salut donc pour ceux qui ne savent pas ou plus qui ils sont.